Kuva amazi ateye, novuga yuko clientèle yapungutse ku bice 80% gusumba ubwa mbere. Stratégie tuba twakoze ni ukugerageza tukarondera amapine mu kwiyungunganya kugira ngo turabe basi n'abakiriya bake dusigaranye ntibabure aho baca, kuko urabona amazi yaraduze ku murindi uteye ubwoba. Ab'imodoka ntabwo bakinjira, cagerageza gusiga imodoka hariya hanze kugira ngo ababishoboye bakigerageza kwiyunguruza baciye kuri arya mapine twasize harya, kugira ngo babandanye babaho. Abakozi twaravuganye, kuko nabo n'ibihe babona, barabona ko clientèle yapungutse. Twaragerageje rero twicara hamwe, turayaga, turavugana, turafata ingingo ishobora kuborohereza natwe ikatworohereza, kugira ntitwarungike mw'ibarabara. Tukavuga ko umwe wese ategerezwa kuraba tugapunguza umushahara kugira ngo tubandanye ibikorwa bibandanya kandi ntitwugare. Ico twoshikiriza leta canke abo bahinga, nibagerageze barabe kungene basi bogerageza nk'aya mazi ari mw'ikaburimbi, bakaraba ubundi buryo bokoresha kugira ngo areke kwama atega. Ego, natwe naho ari twe twenyene tuhahombera, na leta nayo nyene irahahombera, kuko urabona nk'ikaburimbi iriko irononekara. Yoraba leta n'umuvyeyi, iradutunganirize kugira ngo turabe ko twobaho, ntidufise iyo twoja.